rombongan nama Sing Sing karya rombongan Mama Baby karya rombongan Giong Batambenan rombongan Kepala Batambenan Batu Bapak Birang Batambenan rombongan Kepala Batambenan rombongan Iyalan Nanggala Waimongo rombongan Nane Iyalan Nanggala Waimongo rombongan nama Elba Patambenan rombongan nama Rian Patambenan rombongan na anakannya karena tongkolan na Tambolang Patambenan rombongan na keluarga ni Uban wala yun late om oke baik rombongan na keluarga ni Sudi tongkolan to karunang Patambenan rombongan na Mama Asari rombongan na Mama Asari Jumay Malaysia rombongan na keluarga ni Momba Jumay Isong rombongan na Badirga Isong rombongan na Zerni Pasang Isong rombongan na Silvianto Pasang Isong rombongan na keluarga almarhum Neika Isong rombongan na Henrika Pasang Isong rombongan na ba Henrika Pasang Isong rombongan na ni Arlin Patambenan rombongan na Baba Datu yung may tungkonan ni Tara Mbogin Dimanikan rombongan na Anakin Loban ni tungkonan ni Tara Mbogin rombongan na Neringe Mbogin yung may Mbogin rombongan na Mga Batu Mbogin rombongan na Baba Datu Mbogin rombongan na Baba Agusti Dimanikan rombongan na Baba Dia Dimanikan rombongan na Nenadin yung may tungkol rombongan na ni Allo Batu tungkolan ni Tara rombongan na ni Allo yung may tungkolan ni Tara rombongan na Bapak Rizky Wogin rombongan na Pongkamaya Wogin rombongan na Mama Ceko may Kalimantan rombongan na Bapak William may Papua rombongan na Rande Manggalo Bangka Wogin rombongan na Indonesia may Malangke rombongan na Moteri Karre rombongan na Indonesia Malangke rombongan na Derwin Demanikan rombongan na Bapak Alin Demanikan rombongan na Bapak Awi Demanikan rombongan na keluarga ni Tuntun Pitung Penanyang rombongan na Bapak Icon Tampang Bonga rombongan na ni Icon Tampang Bonga rombongan na Bapak Parana rombongan na Bapak Alipi May Panigi rombongan na Bapak Elon Panigi rombongan na Mika Panigi rombongan na Sing Malaysia rombongan na keluarga ni Sandi Pitung Penanian rombongan na Bapak Eri Jumi Bontang rombongan na ni Elon Bontang rombongan na ni Nora May Panigi yung yan ang sama to rombongan na ni Lemban yung may gole ng gala rombongan na Gunung Selatan yung may bono ng gala rombongan na Mama Baby Malaysia rombongan na ni Haji yung may Tawaw Malaysia rombongan na Bapak rombongan na Bapak Richard ya emang rombongan na Bapak Richard rombongan na keluarga na Richard Nanggala
rombongan Miska Jumai Tambolang, rombongan Bapak Grisi Jumai Malangke, rombongan Bapak Grisi Malangke, rombongan Yusuf Tiba Kuntao, rombongan Pak Milan Jumai Bolu Toko Raja Wali, rombongan Dende Batu Momba Sendana, Bang Sendana rombongan keluarga Tasin, Bang Sendana rombongan Elba, Patambilan rombongan Elba, Patambilan rombongan Sangka, Patambilan rombongan Eganti, Patambilan rombongan Pak Alin Sepon, rombongan Po Embang, Bamba rombongan Nerati, Bamba rombongan Santa yung may Tanulabo. Nah, rumah lagi keluarga ini yung may ditungkilan yan. Yo. Yo, kami baju tamatero mo Ayan mo to rombongan tula saja lang basa kalian ala minta malumain. Tapi ko sa nung ilabo sa iyo kaki no din ng borang kan. Tuloy-tuloy na kasi pero nangyari sa atin na tambay ito magparenta na meron siya meron din taka na kami kisip eh nung ikartis kayo natin nakasunod niya yung post mo inaptar ako sa may pa yun siya nga sa harapan ito katipunan yun ang kapasusan nagkakwa ito mapupamukan niya marasuke susike Ina peribukara di koyan na rin to sa tiako yan eh. Ina rin to saya nga natang nga pasitamoy ka rin. Kita na doon mga mitari may ginang sura sa ating bigrampon nito. Kung pamalis si Silote, yati jo may kapag napian nila. Kung nalimalum ito sa mga tujuh lubong tamat ito ng karulong ito ang pulo na nabin mo. Kaya sinasina na ito para pa sila nasang na rapamelo ito batang karantar di sarap ang susan. Yo, masarap na natapahan sa wanas na ito kita ito timba tamat pandalimulo. Kurus mga. Nanti pertama kabur untuk tahu dari kalau terus gimana? Benih. Nenek nah. Kowen. Iya. Koy. Kon dia mitran eh. Oke mama Argo, selamat. Cisa bro. Iya teman rombongan sa sidurusan sa ating karana ni Binayang Jome Panigi nasa sidurusan sa ating karana ni Pemil Jome Panigi lata maduga to na rombongan na Bapak Camat Rantebua Lomay Rantebua lata maduga to Patek kami. Oh,
di kanan kawiring ingko laku lapate umbang tinggi tumiti tampo mari mga luluang mong sarong mo maatending mo pare kong mga susi ito ang pangatasa. Napibaw sa madatun na naurong sang karaing na sang anak ang pulip panganak. Laku wala tin mi bating kursi yoko tin mi marintin laku wala susi rara kursi yoko tin mi bulan susi to mangka susi rau-rau. Nakuha ako bating ko pangoto ng Mario ko sula to pasiruan ko. Penduan pono te tondo ke pentalun ka palinang botang ata tiro ika lago tangata apari kamatanta te dio mabarana amerante dio malamba mendulo ba apa dio masimarante na lambal te dio simarante na barana aluming kami katokoro unde ang tokalelean linda matodal kanaga tamata tiro rika lago tamata apari kamatanta rampo usambo itondo katambong pasong puro maaba dio matero no maaba masangka dio mateta rampa kadipo rante kalua dipo tandung sea-sea. Tedao pulanta saka tedao nane etang karawan belan na inang manarangi apa gulong-gulong na ande metinti sarungan Baba mapala susit na lasi paling panahon ako mulu-mulu rapun na biyang-biyang lelating inanaar matoto yang matundok na panta to kaleleang bulan. Tiroi lago tungka
soya tingkan agam inang lain dia soya nasarabang inang lain tingkan alarang inang lain soya nabula. Lumika pangarika rara alau pangarika pular paka kale riga. Sumo melo pangarika gam lau pangarika sarapa paka kale riga. Tuh melau re kita matumengka salah tama masuka kita mapono kita malempat karau. Tiroi duka makamban rampo ma'rin dinante dong umpuran kompa kale ike diyo mati lupa apa masak kadi pasang ating tiran teka luar di pasang tanda tandu sia-sia. Tungkong mi paturupan na unisong mi pantarisan makaraengena. Tona tunang mali onit na bumbungan galang to naruya masarro to biyo wala ko pintu 2,000 santa kalua. Tiyong kami paturupan na dulo kami pantarisan makaraengena to tiyong apa naman itando wala amo. Tay tamatay sari katau tay katapilili. To ilang pada matitang wala amo iya mo pada matito lagatalo. Iya mo pada man nanay bendan to titanan talo nanay tunan nang patirin mo batulalikan to allogi na ato pula pura di belendo. Ton na bendang kala aparan tiyo pada madibang padolo ton natunan ng kapagpuran denan dia lalilik na pada manitanto ne sapat ne buwa ne matua. Tongkon duka baturupan na unisong duka pantarisan makalaingin na tuti bulo kating ko makalimaan na to tamas subatakan siolanan tao may pada manipanigi tamatay sari katao tayo katapelele tondo ko na sali karuro dahi nan nadatumuan iya mo taura at akabalayan siya ligin na pada manipanigi to tinatuwale samaran na to daw pada manisaman kuwa-kuwa. Laku bagi pa boleh tamate pada di karel tenanian na inde tondo ko di pose dan ranu dikir rana duka pantarisan pada tuna lendu tamate luka abadi perang di kalua dia mute taram bagati pasakat hinti tanduk kalbaran siayo kalam basi baru barana ayu kalam dona tunggu lampa layu guna panalion to ditumpu matairanna Budi kala panang dopil lawanna ilal lilin na panang dimugin kerendan nilang dalang sangka tulang dan di panang nabisara digende boleh panang di polen populan di poe rara di pogorang gorang malige panang masih dene tali barani siya yung kalamba si barbarana turun panang disun kediyo lilin na tunggu di pemaririn na talo ilang lilin na pito penanian pito sama basin makalimaan na tidu ating ko boleh turun panang disinang digente panang di pupali sunda rumpu ilang lilin na pito penanian Mengkailingin tangong ko pantarisan manatun na turui panangan inangka Ligente panangan ng karoti na nalilini sa babana Tuni bagi panua dito kito Di tangiran ditong kunang diagin Diagin nilang dirari dito kelan dirantea Parang matuni puna tubay ni rari itong kasanglanma Tuntukan na tuni puna tumuone po pada apagan diyanan Iya tuni sa pangimpi untuk akamata tuntun na puni Ulang da tumbong malitina tusin dana bunga Punani kudui kada situro na lingkungan bulan
isa kada di putulo pangkan kada di pamati. Magalima anak umbo boleh pangkarisang madatuna turui pada adikulu. Tangatarisang rika duka atay ni kata pilele manggirika kupo kada. Iya pada nalay tideru susuku basa mata sagan nalay kumanggulang. Iya dainan nalay tibe edukatorang tamuan natana matari Allah. Lili na padang tidangan tahu tirin dusang paaba tulali. Magalima anak umbo bantarusang madatuna. Tunturoy padang di malam ke tuni sumi padang di alaan. Teriung pambanalu digante kita padang sama paseneneka sangkala pandang turulota. Magalima anak umbo boleh. Tarutulang na tunturoy padang di Papua. Tuni sumi padang di Teriung padang kakung nilang gula. Teriung padang palang naang Teriung padang kumpang berulang kasa. Kumpang naang Padat. Weh, sampai tidak masuk. Kami di lorong. Iya, kita di lorong saja. Ada lorong ini, ada lorong. Iya, kami di lorong. Jadi 5.000 kita lebih bayar aku le. Iya. Padat sekali, weh. Oh, di studio. Oh, ya weh, itu ada perbedaan. Matung bay. Iya, betul. Iya. Sudah follow MMTV kah? Oke, baik. Oke, baik. Mantap. Mantap. Halo. Ya, oke, nanti deh, ya tuh lampatnya sawah itu deh. Rambon tahin nantan. Taira, aman. Weh, aman itu. Makan apa untuk lontang, guys? Aman itu, aman. Mapangarar itu. Ya, aku maling ako tolongan sa tamo na daan ako yaman. Yan tayo rin na hindi siya nag-iisip sa piyang motor pa kung tayo. Aman itu ketua.
Ano nih, mau pengaruh gitu. Iya. Oke, baik. Aman itu. Yo, kami nanti itong kami tulungan ng papalyo. Tukuyo. Ya, kami itu semua kelas. So, abay na, yung mga ito na. Bay, abay lang kinamisa. Yo, lalu itu yang tinggal di depannya dulu. Dari samping. Mga tinggor markataw. Bisa tole. Guna siya kang keeper rin nilantang karampon. Nasir ka na makano po mo. Aman mali, safety mo. Oke, baik. Wow. Jatuh orang berangkat yang tapi saya dari dulu. Rasanya mau. Satu waktu lagi. Lamar ka tinawag ng tinggor deh. Lama deh. Oke, akan dipotong 1 ekor kerbau untuk kegiatan mga puli. Prosesi adat mga puli hari ini juga dilaksanakan. Jadi 1 ekor kerbau dan 1 ekor babi. Ade, tar kata Shankin, tar ulang. Kita ulang di Alamin. Gimana mereka tulang na dong eh? Ade, tahan Shankin. Bagaimana Pak Ketua? Itu lagi apa? Ulang. Kalau Pak Ketua bilang jangan diikat. Harus diikat. Kita ini banyak masyarakat. Banyak masyarakat, Banyak Le. anak-anak juga. Iya. Dan secara adat itu perlu sekali. Iya, harus diikat. Iya. Ada luka tuai Pak Madomi bilang nabai ya lo tuh lipatin mati tirang. Oke, jadi 1 ekor babi dan 1 ekor kerbau akan dipotong untuk tradisi adat Mapuli. Perjelas dulu Pak Ketua. Ya ulang sebenarnya din. Tapi marapoduka sampai juga to batu tumatuan na. Dari saya ulang kalandong mana ko tu kita keluarga kita puluh sama puluh na dipakai mengulang terong. Sabay na alay pakai mga siya ke salama-lama. Oh iya. Sitaruna. Inventaris. Iya.
Naparkay na kinilo na luso na Nagkasolang. tahuda kita. Yo. Tong anto pa gitu ah. Jadi saya tak hati-hati mo. Tadi itu saya perkirakan bahwa nanti patung itu. Tapi yang ini memang tahu. Ya. Jadi itu aku kayak bisa peluang 50 kilo Papua. Sama kau yang pertunan jadi. Ade. Bara ni pere. Dia nak tu beden anak kuliah tu mati tu bisa mamam toro satu nal sampai tu batu. Dar katanya tulitin gorong. Hindi. Jadi ini akan dipotong untuk kegiatan mapuli. Leom. Ya, kau mesti sebagai. Tong siya mo to mapuli. Cocok. Jadi misa te dong le. Yo, Oke. Bana do le petite om. aku baik. Bay siya mo. Yo, baik ya. Bay ale. Yo, Oke bay. yo, nenek mah. Lama nagsulo ni limbang te di wano mila kutu mamina. Lama reke mau laku paling bangke sisimite care. Wala itu sukar kalau mana. Palomer lagi Palembang. Luar biasa. Iya. Karena budak bang itu kami siapa pak dan. Jangki begitu om. Apa itu aku mau masusi. Kami kita dito bos. Lo beto mo? Oh, no. Iya, nomor itu ako siya pe kuna lembang. Yan naman katetelo ng pati siya bay. Baby sa miki makan siang. Iyo, na susi mo di pagkada ni nana. Oh, hindi mo tuway eh. Tadi mangka di pokara ni di kuang. Nete malam na ni patay mo to. Yang atas te kilor kata nan magdang ka harapong mo. Yo, manila kumandir kita. Tahu na mero kailangan minta na kumandir. Jadi mangka tasuk bilang itu teman makan bersama. Oke, baik. Weh, terjadi pertokan. Jadi 1 ekor babi dan 1 ekor kerbau dipotong untuk acara mapuli. Mati Iya, mah. yan na yung kuris na pimahakan ni Michelle Lembang. Yan na mamira siya patulong na laulang. Simpat mo dito mapayro tama lolo. Nadi nasang ka lang ibulog isa mo sa Isangki mo. Ladi sangki mo telong ah. Ayo, di sakit siya mo. Oke. Sekarang murolo sa mga parkay nanti. Hati-hati komite kamu tumalimang te kamu siya papalin mas palin te. Wah tipuru na ko tu. Nanti paroro tidak karating sama nanti kamu tuh sana nanti paroro, roro gitu. Oke, bye. Umbaran na ngay. Ha. Marang isa mare. Weh, tayo na tama. Tayo. Tayo, toli. Tayo, madyong maro. Jojo mo ito. Oke nih. Yo, so kami tetero, mana mo kami to baru.
Bye. Apa? Lemas sangai magi? Oke baik. Namanya mungkin kami masang iba ite guys. Sebab lo pasiam sangan nanti iba ite sa terong na. Bungicong. Oh, mechong. Wah, mantap juga teh pelayan mo nih. Singoy yung tindikar rile, mo ano yan doon nito ba ini mga pero. Ini kelompok Pabadong yang di belakang ini guys. Kelompok Napatutup te tangkasulo mi pitnak ni Meloy. Bumaran na ni. Ina si salanan ko. Pukabora ni pasirang pamelo. Terona mina tenote. Terona ponatu. Tungkonan Tara. Tungkonan etara. Dami nilarat. Mida terote. Terola papanatu cuma tungkon ng tara bokin kemanikan. Umpatu papapalen. Wow, susir itu na jelas. Mida terote. Oh, dekar di sana tayo. Terona ne tuntun cuma may pitong penanian. Umpatu papapalen. Kale pa terona ne tuntun cuma may toka 5. Pitong penanian umpatu papapalen. Mida terote. Terona aro sola. Arlin, Arin, jo may tongkonan ni Tara, Bokin, umpatu papapalen. Umpatu palen soladin na. Ito terote. Terona pongkin ay jo may Amerika Serikat. Weh, Umpatu pongpalen. dari luar negeri. Kutole pa terona pongkin awa jo may Amerika. Umpatu pongpalen. Bayangkan, kerbau dari Amerika Serikat. Luar biasa. Mida terote dulu. Mida terote. Terona ne palen jo may tongkonan ni Tara pemanikan. Umpatu pongpalen. Bila terote. Terona Widya jo may Kalimantan. Umpatu papapalen. Kutole pa Terona Widya jo may Kalimantan. Umpatu papapalen.
Bida valiente. Bayan na nilinig tondo may tampabunga. Umpat witson. Betul pa. Bayan na nilinig tondo may bagkiligila tampabunga. Umpat witson. Oke, Chun. Bida terote. Terona nilinig tondo may o papaday tondo may tampabunga. Umpat witson. O kami dirawat. Tidong na papaiton do may bangkiligila tampan umpatu papapian. Dia pa dyan, Misa? Bila tirote, tidong na papadion lamay warana tikala umpatu papapian. Kutole pa tidong na papadion lamay warana tikala umpatu papapian. Tabe lagi itole din. Bila tirote, tidong na keluarga ni Sandi jong may barereng pitung penanyan umpatu tangkesur. Atu tabalu. Kutole tidong na ni Sandi jong may barereng piting penanyan umpatu tabalu. Bila telote tidong na keluarga ni Yalan jong may tungkon ang luway mongo nanna nanggala umpatu tangkasur. Kutole pa tidong na ni Yalan jong may tungkon ang luway mongo nanna nanggala umpatu tangkasur. Bila telote Batu papang parong. tidong na keluarga ni ini jong may paruan pitung penanyan umpatu tabalu. Kutole pa tidong na keluarga ni ini jong may paruan pitung penanyan umpatu tabalu. Gawin na telote. Tidong na ninaipan jong may tokasimpo isang pitung penanyan umpatu tabalu. Kutole pa tidong na ninaipan jong may isang umpatu tabalu. Ya, bida waite. Bainna ne Yalan jong may tungkon ang luway mongo nanna nanggala umpatu petua batu tangkasur. Bida waite. Bainna ne Leo jong may nanggala balandulang umpatu tangkasur. Bida waite. Bainna ne Ati jong may nanggala minanga batu tungkolan minanga umpatu tangkasur. Ida baite baina padirga jong may som umpatu tangkasur. Bida baite baina keluarga almarhum ni Ika jong patambenan umpatu tangkasur. Bida baite, bainna Seldianto pasang
jo may isang umpatu tang kasuru. Bida baite, bain na keluarga ni Momba isang umpatu tawalu. Bida baite, bain na siya ni Pasan isang umpatu tang kasuru. Bida baite, bain na ganti yung mga isang umpatu tang kasuru. O tabi umpatu papalen. Bain na ganti yung isang umpatu papapalen. Bain na sangka patambenan umpatu tang kasuru. Kutuala pa bain na sangka patambenan umpatu tang kasuru. Bida baite, bain na elpa patambenan umpatu tawalu. Bain na elpa patambenan umpatu tawalu. Malulurante na ola. Bain na elpa umpatu papapian. Kutuala pa bain na elpa umpatu papapian. Bida baite, bain na Yusuf Tipa Buntao umpatu tang kasuru. Batu bain na keluarga jong may uru umpatu tang kasuru. Bida baite, bain na Masaril Malaysia batu jom may bokin anak ni Musa o yana ni Musa umpatu tabi di laut. Ya, bain na Masaril jom may Malaysia batu jom may bokin umpatu anak ni Musa solani rase jo may kole ng galay. Minda baite, bain na papatiran lomitondon. Umpatu anak ni Musa solani rase jokole nanggala. Minda baite, bain na ni Miska nanggala rapo umpatu tang kasuru. Tabe kutole bain na ni Miska nanggala rapo umpatu tang kasuru. Yate kami sulu ko inde badua. Undira kami basura, dicara katito mi petugas basura. Yate tang kasuru. Bida baite, bain na ni kinaya jo mamay bu paniki umpatu papapian. Kutole pa bain na ni kinaya paniki umpatu papapian. Yo, lago keluarga tu surai tu tang kasuru. Oke. Nakuha pa tapos kita rumbong at simpak ka rumah. Bida baite, bain na papamanda jo mi palu umpatu papaketi. Tabe ko talepi bain na papamanda jo mi palu umpatu papaketi. Bida baite, bain na ni tania jo mi paniki umpatu papapian. Bain na ni tania paniki umpatu papapian. Mohon maaf, kita ambil dari jauh saja nih guys karena tidak sampai jaringan di sana. Bida baite, bain na Madan Malaysia umpatu mamauna. Kutolepi bain na Madan jo Malaysia umpatu mamauna.
Indah baca. Bain napa olin paniki umpati upapapian. Kutole pa bain napa pa olin jong me paniki umpati upapapian. Indah baca. Bain na nene sanda tadulabo umpati upapapian. Bain na nene sanda tadulabo umpati upapapian. Mida baca. Bainane pemir buntau paniki umpatu papapian. Mida baca. Baina papaelon paniki umpatu papapian. Mida baca. Baina papa ipi upi lipi kabe. Baina papa lipi paniki umpatu papapian. Baina papa lipi paniki umpatu papapian. Mida baca. Baina mika paniki umpatu papapian. Baina mika paniki umpatu papapian. Mida baca. Baina papa deon paniki umpatu papapian. Mida baca. Baina hindi pamilya ng paniki. Baina hindi pamilya ng masakata. Umpatu papapian. Oke Om. Bila baca. Baina nerati mama bokin umpatu popalen. Bila baca. Baina pengemang pembabokin umpatu popalen. Bila baca. Baina Indonesia mana tokonan netara umpatu popalen. Bila baca. Baina Narlim Patamberan umpatu Tangkasuru. Bunda sayang deh. Bila baca. Baina Narlim tokonan totara umpatu popalen. Bila baca. Mama Ceko Kalimantan umpatu popalen. Event dipasang suarin. Iklan dulu bos. Bila baca. Baina Balisna Torano umpatu popalen. Mereka iklan babi guys. Deh. Bila baca. Iklan babi. Semana umpatu Tangkasuru. Aman siamar ka jari. Bila baca. Baina jalankan Turu Sabang Aman umpatu PS Patu Tangkasuru. Iya. Ya orang-orang mana itu tuh Buya di sabu. Lu semangat. Tak kemana boy? Kita sudah keroncongan guys. Ada yang minta iklan tadi ya ini. Orang ganteng. Maafin.
Masih maro. Ituloy may katapero ko siling kararata kamuang bulan tasang na baba na limpang. Nanetang karawan na pintutuan libusan na kalua. Tungkol tamarindin ba niyong de kay sungan tumanda ka na sarang de kay ranin de lantang ni Potaw Lambi niyong de talo itong rara na karambuan boyo. Tung kumuha tabi ang may upo mo siya may pumikit na tara na kate may pura na padang radan miki si rompa te may lumpa-lumpa na papanaungan. Inde way lolo na ulangi kalau lempan di batara na dia pasakin na buang na salaran ra para patutuman para lata na kumpong kalibuang boba. Na butuh saluran babore kali inde way mangkali pamatan lampu sebulan mangkali patama kuring kala mangkali sumpun maklalana apin na pungmula tahu. Na pintaluan kaburan na bayaran kan dia kala angkat na dia kada tur ulang teleponan na tondo di gente bayi ni ranggai na ya dodo pare-pare nangka pati pasar salam tuyo. Tanda tasila tuling kulang aku kemudian nopak naman na di bawah untuk tang tipi di bawah tang di kali tapi di bawah yang tang tilas sigi di otot nong tobat mata. Apa toto mali tunar mali lagu batang di kali itu kumua makam mani manisi salah suka nanti mereka tang pamandiran. Mani pa yang manisi dan nakulong nanti mereka tang mau kurang kumua mintu nato tang lari kayak tang lari tungkanan. Lang salah weran ini sama sebelalan lagi dan harga yang sama rata lagi batu suki bulan pergantian makarai ini. Apa kalau jam itu tapi aku pangalai di Paramola Kutu Siam Foto dia 1969 JSB dia 1969 JSB tapi ini dari Bitoto ini bilang na ente foto lagi luar karena atas nah dia 1099 XW mobil Krista ya. Tapi tonton patanan di talingan duang tang pada dan isuling paberang kita ki pamasyang sampai katong kolantang ya mutu katungkoran kamarintinan na ne kiong patambenan rambotong kor matang kya suruh pakasala kunturnya na ramagamban la tromarintin ki dawalang lenterje tantang mo pulo asal kolantang katungkoran kamarintinan na kepala patambenan yung may patambenan rambutong kormeta naman may patigurong na lang ko mo balen la turmarintin ki dilantar bro 22 sel kulantar bro 25 katungkoran kamarintinan na kepala patambenan yung may patambenan may patigurong na lang ko magisel la turmarintin ki dawalang lenteje lantar bro 30 Bongkoran kamarintinan na naiyalan Bongkoran kamarintinan na naiyalan Jumay nanggala way mongkor Rampo tongkor matagyan surong pakasala kunturingnya na ramakampan Bongkoran kamarintinan na naiyalan Jumay nanggala way mongkor Tutun matagyan surong pakasala kunturingnya na ramakampan La turmarintin ki dawalang lentere on lantang nomor 66 katongkoran kamarintinan nama Elba yang may patambenan member bro na lagu mo balen katongkoran kamarintinan nama Arehan patambenan member bro na lagu mo balen minto la turmarintinan sangki dawinan lentere jalan tanah bro 30 saya lantang bro 30 Rogongan kamarintinan na anak negar ya yung may tungkulan tambol ng patambenan. May paturo na lago to balo. Katungkulan kamarintinan na kiluar ka ni uwan yung may tungkulan to karon ng patambenan. May paturo na lago to balo. Katungkulan kamarintinan na kiluar ka ni Esuli yung may tungkulan to karon ng patambenan. May paturo na lago to balo. Mito la masuro na sa katungkulan ta daw lang tang mo daw alang lenterje. Nah, berhenti itu sama Katungkulan kamarintinan nama Maasari yung may Malaysia bukin yung karapa pa nang dibukin rampo tungkol menta naman yung patulong na lagwa naman yung Musa sola naman yung Rase lato kamarintin kijulan tanong rosa pulutan lantanong bro 20 katungkulan kamarintinan na kiluarkan yung Mumba yung Naisong yung patulong na lago to balo katungkulan kamarintinan na Bandirga Isong may patulong na lago to balo katungkulan kamarintinan na Sirni Pasang
yung may isyong tutur matang jala suruh kumpaka sale kunturingin naramagamban atong koron kamarinti yang pasang Berpira tante? Ini Columbus. Iya. koron kamarinti lagi warga almarhum Neika yung may isyong tutur matang jala suruh atong koron kamarintinan na Henry Kabasang isyong may patulong na lababong balen atong koron kamarintinan na Henry Kabasang isyong may patulong na lababong gisel Minto ya tu turun ambil dalam pasun katongkonan na daw alang liturgia na durin dito sa pamukon na lator marit dito lang tanong bro talong pulo sa walang tanong bro talong pulon talo katongkonan ka marintinan na ni Ichon tapang po nga rambo tongkon meta na malik lato Ichon lator marintin di ilang na badulan taon na babakabiyan katongkonan ka marintinan na babakabiyon Marana Tigala may badurong na nagbababiyan atong kurang kamarintinan na babaliti kung may panigin may badurong na nagbababiyan atong kurang kamarintinan na babaelon kung may panigin may badurong na nagbababiyan atong kurang kamarintinan na nika Apa kata-kata ini hari? Kata-kata kita sudah lapar. Tidak makan. Iya. Tidak makan. Iya. Oke, Mbak. Pilih tiro kota otoman na yung Iya lo kok mapis sila ka. Angkair tenong patalo. Apa ya? Patalo taruh kayak kita. Iya le. Tuh ngapain tuh? Iya. Oke baik. Si Torona batu siumpuna yang madukan koron kamarintinan ni Arlen yung may patambenan may patulong na lang balen la toro maritin ki gawa lang liturgia lang tanong ro talong tal sero lang tanong ro talong sa situ sa dia karam na babada to Pas natabi selamat tahun baru bosku. may patulong na lang balen atong koron kamarintinan na nagtinuban ni yung may tungkulan na ito rabutin may patulong na lang balen atong koron kamarintinan na ni Arlen Indo siling eh. tungkulan kamarintinan na mga abato bukin Oke. tungkulan kamarintinan na Datu, bukin tungkulan kamarintinan na babagus di manikan tungkulan kamarintinan na bababia di manikan Minto orang pernah sabon kung may tanamalin may patulong na lang mo balen la toro marintin ki nawalan letterhan ala tungkulan sa wala tungkulan Kita berapa talo? kamarintinan na ni Arlen Main-main saja. Oke baik. Kongkonan na netara batu timka panangliran ng batu may patulong lang ko balen katungkolan kamarintinan na Bapak Reski bugin katungkolan kamarintinan na Bung Kamaya Ada kapal bos. Ada. Habis katungkolan kamarintinan na Mama Siko Kalimantan Oke baik. katungkolan kamarintinan na Bapak Tambah lagi, wah banyak Columbus. Papua katungkolan kamarintinan na Rande Mangalo Bangka Bokin katungkolan kamarintinan na Indonesia Umay Malangkia katungkolan kamarintinan na Pumatedi Karya katungkolan kamarintinan na Pumaderwin Demanikan katungkolan kamarintinan na Papa Alim Demanikan katungkolan kamarintinan na Papa Awil Demanikan Minto orang pulang satu kon may tanamali may baturong na lang Papa Apalen
La Tora Marintin juga ki do alang letter H lantang nomor 22 saya lantang nomor 25 yang tu katungkonan na ponte di indekarre benanya me patrona la ko palen la Tora Marintin ki do alang letter K lantang nomor 10 katungkonan ka Marintinan na keluarga ne tuntun pitung benanian atau me patrona la ko palen la Tora Marintin ki do alang lantang nomor 30 katungkonan ka Marintinan na Bapak Icon main tambang bonga, minta turun ala bapak diam. Lalu mainin ki dio inan na batu lantang na bapak diam, batu dio lantang na talong bulonan, talong bulon pitu. Atong konon kamarin tinggal na bapak Gris, dong may malang ki minta turun ala bapak balen. Lalu mainin dio lantang nomor 22, saya lantang nomor 25. Atong konon kamarin tinggal na bapak Gris, dong may malang ki minta turun ala bapak. Katong konon kamarin tinggal na Yung babarang di taon di gente batang pinanian nalilimi sa papangan to di bagi alung malalong-lalong di kahantanan ni sangka makasya-asya tutun matangkian surung baga saling menturunnya na ramakampan nakatongkolan kaberintinan na Pak Milan yung dibulu toko Raja Wali may patumurong na lago to balu minto lampas suno na saki katongkolan ta diolantang nomor 22 sa kolantang nomor 25 Tunggulan keperintinan na ni bende batu ni bomba lo mesyetana. Me pada kurang na lagu to balu. Tunggulan keperintinan na ni tasim setana. Tutun mata yang suruh para saling menturunnya na ramagapan. Tunggulan keperintinan na ni Elba. Mata bera me pada kurang na lagu dia. Tunggulan keperintinan na ni Elba. Mata bera me pada kurang na lagu to balu. Tunggulan keperintinan na ni Sangka. Me pada bera tutun mata yang suruh Oke, baik. Memang babokin itu pertolongan salgo sampai napalin. Senyum ke bikin ada apa? Ke kamera. Oke, bosku. Iya. Tungguan keperintinan Mantap. Bapak sama telan di dua. Bukan foto detanani Yung Copa Barong. Iya. Apa ya? Waduh, cepat. Mantap. Ini